Chakaro botuko bwa bono magega y'abamenyi abukonye bagotumikwa oboraro bwa magogo kurwa Nyamarambe goikakia ndege imiye ward ya Kemerense mu yebugi akitutu Masabe county ya Nyamira nigo bono bagokere getambukiro kyomwe MC yobo James Matinga ko baroseria oboraro bwekerero bagukwana ekere kioni gokonye abamenyi abo barekonyore gasi enkongo kwambukia abana babo emezigo amonetugo aya nigo bayakwana rero ekero mwe MC yoyo atarire obwagachi boboraro bwo boraire insi omutinyo yomo korwa bono buna umusakyo ito Steven Yarikembonde agotumanya asobwagare nigo yabeiro mogoko monene hase habamenyi nabayiga batumeki bedarache kubwatania nsemo ya Nyamarambe gochia kiendege ase wodi ya Kemere bunge ya Tumasaba ime ya Nyamira mega yomwe MC bororo moske James Matinga ritukoria rero gotware taro yokurotota gati yokwagachwa wedarache yu egenderete kwagachwa wikabono bagukwanekere kyo nigo bereire mechando konyora beteire anne mono asokoira abana chiskuru na bayigo gotambuka korwa senseme yu goika asensemo ya kiendege parish akonyeto chandegete tokobereka abana tu abambuki gochingumbu kero kende nande ko yature tu acha kobatengera mbaguroche bono rero tuire ne irimbi yamo ne kyere bagocha kwambuka buka na inde bache buya samarieta nchempita matoke iga ninka etarache ko rosigo buri mubwane ne tarache yakare tuanyore project ya chakire yetaracha nigo tuanye ko kigwa buna Abanyamarambe nachikia ndege wetera abana baitu no bagosoma kiendege ntu abanyene ngo kare turi biasara by'icombe no to itichombe tarache rocha atwachibuna karukurutete ngombe rocha na bera abuneke lakini kare project ya chakire yetaracha nigera tokonye etokonye mono ko bana mambi twabo iranchi twabo imagoroba asengencha kare mbulere nyinge bana bagotambuka buka ona kere tarase yabeire buna iga yabeire yobokonyo banana na intu go tumishukuru ikiagara twaira ni umugambi wito ngambi yamana aba kolega sigege una yagansete ne bichana bye gitongaga iga bigo kolega siokoboko no muinjinero obasuba baisi bagukwanekere kioni go bagokire getambukiro kyomwe MC yoko baroseri oboraro bwo ase batebire konye nigo bagotumeka ensemo ya magogo hiyukonye ebegeta magimabo asa kongu ikiagara ekara mache mbure yature nyinge abane bakogoma mbago chisukuru ikiara sitai bakoraki bakwambokera igobona kare muisimigo wa oito James Matinga abere gakorete project ya yanso ya taracheje nigo okirimono n'Abanyamarambe n'abakiende taracheje na tokonya mangana mange abana baito kwamboka bare go chisukuru tobwate Paris kiende garia tobwate kanisa Nyamarambe aiga kare binto bigo cha bikwamboka ngora bona tuira ne rinya sawa ito ngambi yamana na tuira ne ria baisimigu baito mbiyamana kaine ase East and Central Africa kutwale biti bitano ati one simepire gwakwa na tokagerete na richo niyo chigochaga iga ene bedaracha yamo yabo egotoringi kurukisi county na ndeta atwale matatisa nda mange ase pachigari gweta engana no munyakonda uyo gendete korose darache yo nigenekire abamenyinga nigedarache yo heraike kwera inse yo mutinyo yomo yenge gocha kobake gotumekwa samarieta cha radio muro contractor ya darache ya aria Nyamarambe kwamboka kor Nyamarambe go chikiendege twaja kore for 1 month asengenche mbro yarenge nyinga orocherwe Kemera ni goro goichora mono togatware break asini ni asengencha macha beta mange lakini bona igabuna twanya chakete for 3 days ago reron konye kora tore konimorera toye 21 days egare tonye kore kiwaring korwaroro tomene ucha kora pack feeding yo korosie para egare echake gweteka egati ya magendero hanyare ko baga wikirani wa hase wodi ya Kemera na mona no wono kiende ito sa korwa otemire go toroselie bilas BICD kiendege bilas vere BICD the proposed nyagitali tete ya beira ali ko functional ne chimo kiwe ko wango nando yebekere chi milioni 8 asinge njokoro nyagitali ya kiendege eimoke igoro kero kurigeria mega yane yene daracha irache ko bake okonya abamenyi hanene mono bagotumeka enseme iga kwambuka gorwe enseme yemo goika asensemo ya kiendege igokorosi wa wedaracha iga no mweshimiwa mu MC bwe wodi iga ya Kemera moske James Matinga nigokora chiko bago kuigora saya iga boikiranu korwa ase ensemo ya Nyamarambe yogotoka ase wodi ya Kemera imeye bunge ya Tumasaba imeye county ya Nyamira
Ingo reporteria Nsoko TV, Retera Nyariki Steven Embonde.